podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siomai, a chroeso I bodlediad Rugby Cymru. Pennod arall gyda fi, Carwyn ac unwaith eto dwi'n falch iawn o ddweud fy mod i'n cael cwmni Nick Williams. Nick, cefndir coch, da ti heno, dwi'n nad doom and gloom yn dilyn y rygbi pennod diwetha, neu edrych mlaen y gêm fel? Doom a gloom. Do, ie, na, yn sicr, byddwn ni mlaen I gemau timoedd Cymru yn y man. Penwythnos I anghofio lan yn yr Alban. Ond, wrth gwrs, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn. Mae'n deimlad rhyfedd gweld rhanbarthau Cymru yn arwyddo chwaraewyr yn ganol mis Mawrth, ond ni wedi cael llon ca o chwaraewyr yn dod yn ôl I Gymru yr wythnos yma, neu'n symud ar draws Cymru fel arall. Newyddion cyntaf ddath diwedd wythnos diwetha bod Ioan Lloyd yn symud nôl i'w rhanbarth adre yn y brifddinas yn Gaerdydd. Beth ti'n meddwl, Nick? A dwi'n y peth da I Ioan Lloyd fynd nôl I Gaerdydd, eisiau chwarae maswr wrth gwrs? Mae eisiau chwarae maswr, ond mae'n erbyn, beth yna fo, boi swyddodd o'r Bristol. Callum Sheedy, sori, mae nhw wedi mynd. Ie, ond mae'n allan cael, wel, mae'n dal yn byw yn Gaerdydd, so mae pethau fel yn dod I fewn hefyd, ynddi. Mae'n hawsach I fo chwarae. A wel allan Matt Sharrett yn gallu cael chydig bach mwy allan o fo. Bydd yn ddiddorol gweld, achos yn amlwg dyw'r arbrawf o Callum Sheedy yn dod nôl I Gaerdydd. Dyw e ddim di mynd felly to plan fel nhw'n gobeithio bydde fe'n dod nôl a bydde fe'n syrenu yn cerdded mewn I dîm Cymru. Mae wedi gweld I chydig bach yn anodd. Felly byddwn ni'n meddwl bydde Ioan Lloyd yn mynd yna, yn meddwl bod fe siawns realistig o gael y crys i'w deg. Bydd yn sicr felly yn gorfodi Sheedy I orfod codi gêm os eisiau cadw I ddwylo ar y crys i'w deg. Ond ie na, mae'n swno fel bod e'n rhywbeth oedd diddordeb gyda Ioan Lloyd I wneud, a fel cefnogwr y Scarlett, dymuno'n dda iddo fe. Dwi'n yn credu bod ni wedi gweld y gorau ono fe yn gyson ar ymharc y Scarlett. Fi'n credu mae wedi cael y degau ble mae wedi chwarae'n dda iawn, ond a falle y ffaith bod e ddim wedi cael un safle penodol, bod hwnnw ddim yn helpu I ddatblygu arfer fe chwaith. Na, fel maswr, dyn nhw'n rheoli gêm yn dda iawn nachdi. Mae'n dda yn rhedeg, ond weithiau mae rhaid I cicio'r bel hefyd. A fi'n credu felly dyna pam mae'n chwarae'n well fel pan mae'n chwarae mewn cefnwr, achos mae chydig fwy o amser gyda fe ar y bel fel arfer, a mae fe'n gallu gweld beth yw'r opsiwn gorau, le pan mae'n bod yn chwarae maswr, mae'n bod falle gormod o bwysau arno fe, mae ddim wedi cymryd cam yn ôl I feddwl, rhaid, oedd cico fi'n neud, dwi'n rhedeg yn paso fe bynnag, a wedyn falle bod hwnnw wedi arwen at y penderfyniad anghywir. Ond cael weld... Scarlett wedi Carwyn yn lleo heddiw? Do, a mae hon wedi bod yn stori sydd wedi mynd rownd ers tipyn o amser nawr bod Joe Hawkins, wrth gwrs, wedi dod nôl I Gymru, arfer bod ar gwylch wedi symud I Gaerwysg, a wrth gwrs oedd lot o bwst o gwmpas y panathau, os oedd e'n noco dws Cymru ac ati, oedd e'n colli cyfle chwarae Gymru, dyn nôl i'r Scarlett, canolwr yw fel arfer, ond mae yna lot o sôn efallai bod e'n dod nôl fel opsiwn yn y crys 30, a fel rhywun sy'n 6'3" a 100 kilos, fi'n credu rhywun yn ddisgrifio fe heddi, dyw hwnnw ddim yn rhy ddrwg fel rhywun I gael fel maswr, ond cyfle iddo fe, mae wedi gweld hi'n anodd lawr yng Nghaerwysg yn torri mewn i'r tîm, Nick. Do, dwi'n meddwl ddim wedi chwarae lot na do. Ar hyn o bryd, fel dwi'n deall, mae'n chwarae, dim yn chwarae yn y canol, ond chwarae 13. Centre, so mae'n fel Ioan Lloyd, mae'n gallu chwarae lot o lefydd, ynddi? So mae hwnna'n handi I'r Carfan, yn dydi? Odi, yn union, a enwedig
fel ni'n gweld, felly mae carfannau rhanbarthau chydig yn llai nawr, achos bod y cyllid ddim yn caniatáu nhw gael carfannau mwy, felly os oes rhywun yn gallu chwarae mwy nag un safle, mae fe'n sicr yn help i'r rhanbarthau pan mae'n ddod i gorfod dewis tîm ac ati. A wedyn, pwt o newyddion arall o ddwyrain Cymru tro yma, y dreigiau wedi gallu cynfinso Dylan Lewis i ddod nôl i Gymru, sydd wedi bod yn chwarae'n Harlequins, a wedi bod yn chwarae'n reit dda yn Harlequins fel dwi'n deall. Mae wedi elwa o fynd draw i Loegr am gyfnod yn awr o 30 neu rwyddo fe. Byddwn ni'n meddwl mae hwn yn beth gwych i'r dreigiau cael profiad rhywun fel Dylan Lewis yn dod nôl i chwarae'n rhengflan. Ydy, rhywbeth dda, dydy, a gobeithio mae dda mwy dod i dreigiau rwan. A lleill hefyd, ond yn sicr i dreigiau, fel dyn nhw wedi bod yn sôn, maen nhw angen chydig bach mwy o dyfnder yn y carfan nhw. Yn sicr, a dwi'n credu, mae Dylan Lewis yn amlwg yn dod â profiad gyda fe, ond mae fe'n taro fi fel tipyn o gymeriad sy'n hoffi joke, sy'n hoffi fel cadw pethau yn reit ysgafn. A fi'n credu bod angen hwnna ar y dreigiau, achos yn amlwg maen nhw wedi bod yn mynd trwy amser caled, le maen nhw'n colli gêm ar ôl gêm ar ôl gêm. Felly, os oes rhywun cryd mewn a codi moral y tîm hefyd, mae hwnna'n mynd bod yn enfawr. Dwi'n gobeithio bydd Lewis yn gymaint o aset ar y ca, beth yw e oddi ar y ca i'r dreigiau pan fydd e'n dod nôl ar gyfer tymor nesaf. Yn sicr. Reit. Un peth arall, Sorry, Nick. Sam Parry yn aros gyda gwylch. Mae'n 33 rwan, ond just lot, mae hwnna'n bwysig i'r gwylch. Mae'n profiadol a wrach gobeithio fydd dewi i ffwrdd weithiau efo'r Gymru. Bydd o'n help mawr i cael fo yn chwarae i gwylch pan mae dewi ddim yn gallu. Ond sicr, mae wedi bod yn was da a ffyddlon i'r gwylch. A mewn oes arall, chwaraewr bydd wedi cael llwyth o gapiau i Gymru. Fi'n credu mae wedi bod yn anlwcus yn y cyfnod le mae fe'n chwarae, le dwi ddim wedi cynrychioli wlad gymaint a dylse fe, achos i fi ar y degau, oedd e gyda'r bachwyr gorau yng Nghymru, just falle bod anaf neu bod e wedi cael ei ddewis neu bynnag, ond na, mae'n sicr yn gyffeiliad mawr i'r gweilch, a fydden nhw'n hapus iawn dyn ni'n meddwl i weld ar y ca tymor nesaf. A dyna ni, mynwyddion, o'n i'n dweud, San Helen, rhedeg ar y can San Helen, tymor nesaf, rhywbeth sy'n weld, anwedig ar gwefannau cymdeithasol, Nick, mae fel bod mwy a mwy o gynnwrf yn dod o gwmpas y stadion yma nawr. Fi'n gwybod, fi'n off-piste bach fan hyn. Fel mae'r cogs yn gweithio weithiau. Fi'n meddwl am rhywbeth off the cuff. Ond na, mae'n edrych fel bod St Helens yn agosau. Oes, mae yna cyfarfod efo'r Lans cyn y gêm yn erbyn Connacht. So bydd yn ddiddorol i cloi be mae'n wedi dweud. Just mwy o manylion am beth sy'n digwydd. Mae'n wych gweld bod nhw'n cadw'r cefnogwyr yn y lŵp mewn ffordd, bod nhw'n rhannu'r gwybodaeth yma, achos os ydyn nhw'n mynd i greu yr excitement sydd angen arnyn nhw a sydd angen ar rygbi yng Nghymru, mae'n bwysig bod y cefnogwyr yn rhan o'r holl beth a bod nhw'n gallu adeiladu'r cynnwr yna gyda'r gwelch wedyn. Felly, ie. Dyna ni am y newyddion wrthnos yma. Wel, dwi'n moyn mynd fan hyn, Nick, ond mae'n siŵr bod yn well i ni fynd nôl i benwythnos diwetha, a nôl i Gaeredin, le ath pethau o ddrwg i wath, rili, ynddo fe. Dechreuon ni da'r tîm dan ugen, chwarae nos Wener, drws nesa i Murrayfield, fel dwi'n deall, mae'r ca ni, a 7 ar 20 colli i'r Albanwyr, ar un adeg Cymru lawr i 3 ar 10 o chwaraewyr. Oedd e just dim byd, ynddo? Oedd yn dechrau eitha dda, ond methu sgorio. A mewn ar ôl hynny, yr Alban chydig bach o hyder, ond oedd ddim yn chwarae dda y disgyblaeth wael. Wedyn, chwarae teg, oedd Alban dod i fewn i'r gêm a heiddi buligoliaeth yn y diwedd.
Cam yn ôl bendant i'r tîm o dan 20. Odi, am y ffordd, mae'n rhyw fath o reality check, ond y trueni yw bod wedi dod yn erbyn yr Alban, felly dim yn erbyn Lloegr penwythnos ma, achos neb yn disgwyl Cymru i gystadlu gyda Lloegr, ond wrth gwrs oedd hi'n gêm oedd yr Alban, ond wedi ennill un gêm yn y twrnament hyd yn hyn, a o'n nhw'n jyst yn edrych fel tîm oedd eisiau'r gêm yn fwy, oedd y bron fawr, o'n nhw wedi targedu hon fel buddigoliaeth bosib, a di roi popeth mewn yn eu hymdrech nhw, a o'n nhw just, o'n nhw'n gynt i bopeth, a wrth gwrs, dyw cardiau coch ddim yn helpu'r achos, ond, bydd yn siomedig. Siomedig. A'r her fawr wan, oherwydd mae'r Lloegr yn dod lawr ymhach ger arfen os Wener, pencampwyr ar ein y byd, pencampwyr y byd, a ffeddenner ar chwe glad, hon, a heb colli, so her mawr yn erbyn y Saeson os Wener. O dia, ond mae'n her fi credu, dylsen nhw ymfarchio yn dweud, achos mae'n free hit, really, does neb yn disgwyl dim byd, really. A fi wedi gweld y tîm, Rwy'n gweithio yn cadw ffydd gyda'r rhan fwyaf o'r un tîm sydd wedi bod yn rhan allweddol o'r ymgyrch hyd yn hyn. A mae modd gweud, mae nhw'n heiddi cyfle erbyn Lloegr, achos maen nhw'n chwarae mor dda hyd yn hyn, yn dweud, heblaw wythnos diwetha, mae wedi bod yn ymgyrch bositif i'r tîm dan ugain, a ni wedi camol nhw mwy nag unwaith ar y pod yma, bod eu proffesiynoldeb nhw wedi gwella. Yn sicr, y gobeith yw gyda mwy a mwy nhw'n chwarae, naill ai Super Rugby Cymru neu chwarae rhan barthau, fydd proffesiynoldeb y tîm dan ugain yn parhau i wella mewn ffordd wrth bod y blynyddoedd yn ymlaen. Dwi'n yn gwybod beth yw ti'n meddwl, ond i fi, beth sy'n bwysig felly nawr, yw bod nhw'n cadw'r eisiau bwyffyn, bod nhw'n cadw'r tîm y fforddi. Bendant. A peth yw, mae hwn jyst rhan o tymor yn dri. Mae yna cwpan y byd o dan 20 fel arfer, yn yr Eidal, diwedd mis Mehefin, dechrau mis Gorffennaf. A hwnna, so mae bob tîm yn adeiladu am hwnna. So, felly, mae hwn yn rwan gêm anodd iawn, anodd i trio matcho'r tîm sy'n mor corfforol a nos Wener, ond gobeithio nhw'n gallu redeg nhw gwmpas chydig bach, trio sgôr y ceisiau, a fel dwi'n dweud, just cael rhywbeth allan y gêm, a wedyn mynd ymlaen am y cwpan y byd yn yr Eidal. Dyna'r peth yn dweud, fel ti'n gweud, weithiau, dim ennill gêm sy'n bwysig, ond bod ti'n cyflawni'r hyn i ti'n obeithio. A byddwn ni'n dadle, os yw Cymru'n gallu sgorio 4 cais, nos Wener, maen nhw'n sicr, maen dangos bod nhw wedi brwydro, bod nhw wedi chwarae bach o rygbi a edrych ar small victories. Dim, wrth gwrs, ennill y gêm sy'n bwysica, ond pan ti'n gwybod bod hwnna falle ddim yn bosibilrwydd, ti'n chwilio am y next best things, yn dweud. So, fel ti'n gweud, perfformiad, bach o rygbi, a gweld ble maen nhw ar ôl lawr. Ar ei rei a chwaraewyr hefyd, dangos maen nhw gallu bod yn y bwydyr, a gallu dangos maen nhw digon da i mynd am y cam nesaf. Yn union, achos a diwedd y dydd, pwrpas y tîm dan ugain yw i fwydo'r tîm cenedlaethol. Wedyn, mae hwn yn prawf mwyaf gewn nhw felly Lenny, i brofi a dyn nhw'n ddigon da i'r cam nesaf pan ddaw'r alwad i fynd i'r tîm cenedlaethol. Bendant. A mae hwnna'n bont a chyfryd, Nick, i ni fy mlaen i siarad am y tîm cenedlaethol, achos y dilyn penwythnos diwetha, gallai ti gyfri ar un llaw faint o chwaraewyr Cymru sy'n heiddi dechrau wythnos yma. Madness Murrayfield, hanner awr cynta i anghofio mewn ffordd, a just y gêm ar ben erbyn hanner amser yr Alban yn ennill 8-8. A Cymru just blown away, ddim yn y gêm. Na, gymerodd Cymru, wel, i ni ddeud, y rap
2 gam yn ôl, yn sicr yna yn yr gyntaf. Wyrall yn y ail hanner, 1 cam ymlaen, ond mor siomedig yn yn y hanner awr a'r hanner cyntaf. Mi gollon ni rwydrydd gorfforol, taclo gwael, eiliadur o madness gen Murray a Will Griff John. A hefyd roedd, mae gen yr Alban olwyr cyffroes a nhw'n chwarae dda. Ond bai ni oedd hynny chydig bach. Cicio'r gwael, rhoi cyfle nhw i roi cyfle arbennig iddyn nhw disgled. Do, yn union, fe wnaethon ni olwyr yr Alban i edrych world beaters. A dwi'n eisiau gweud am eiliad bod nhw ddim yn chwaraewyr da iawn, bod nhw'n chwaraewyr rhyngwladol, ond fe wnaethon ni nhw edrych mor dda. Oedd mae'n anhygoel mewn ffordd. Byddwn ni'n dadlau, ewn ni man i drafod tîm mae Siarad i dewis i wynebu Lloegr yn y man. Ond ar ôl yr hanner cyntaf wrthnos diwetha, nes i weid, bydd ddim un o'r olwyr yma yn cychwyn efo'n Lloegr, achos oedd ddim un o'n heiddi, oedd camgymeriadau, oedd gymaint o bethau fel esgeilus, gwan, just... Oedd e fel bod nhw'n wedi cyrraedd y gêm, dyna sy'n siomedig yw, ni wedi cael get out of jail free card really yn y sgôr terfynol, achos fi'n credu yn y reality yw bod y sgôr ar yr hanner yn dangos mwy lima Cymru na'r sgôr terfynol na. Mae hwnna'n flattering iawn i ni y sgôr ar diwedd, ac o 28 i dim ond ennill 35-29, mae angen yr Alban edrych ar leth o'n nhw'n wrong, achos dylsen nhw byth di fod yn y sefyllfa na bod y gêm o'r agos o hynny o gwbl, really. Na, well ar ôl yr chwaraewyr o fainc, yn nhw'n ei chydig bach o gwahaniaeth, a cwpl o geisiau dda yn yr ail hanner, a fel chdi dweud, oedd bai yr ffaith mae'r Alban wedi wedi cysgu. Yeah. A wrach mae'n dangos lle maen nhw, herwydd fysa tîm well yn gallu rhoi rot mwy ar y scoreboard. O, sicr, ti'n disgwyl tîm rhyngwladol fyna, sgorio hanner cant o bwyntiau ar ôl y dechreuad na. Ond, na, oedd yn siomedig iawn. O ran chwaraewyr Cymru, o'n i'n meddwl, oedd Joe Roberts ar yr asgell eitha da. Do, oedd o'n neud na. Wel, ti wedi bod yn sôn am Ben Thomas. Dwi ddim yn quite yn siŵr amdano fo fel canolwr rhyngwladol, ond dwi'n cytuno efo ffaith i cadw fo a Llywelyn efo'r gilydd rwan, jyst am y 6 glad, i roi cyfle nhw, a pan dyn ni sôn am y tîm am y sadwrn nesaf, ond dwi'n yn gwybod os diod i'r ateb yn y tymor hir. Na, dwi'n cael yr argraff bod e'n rhy debyg i'n maswyr ni. So mae 10 a 20 mwy neu lai mwrff o mwyn un chwaraewr, a bod rygbi wedi newid, weithiau fi'n credu, mae dal angen rhywbeth o battering ram yn o ti. Just os ti ar y drod ôl i gymryd y bel mlaen, a ar hyn o bryd dyw'r balance ddim yn iawn yn yr olwyr i fi. Ond, fel ti'n sôn, dyna gêm i fynd, dim ond gêm i siarad. Oedd e byth yn mynd i newid lot, ond i bai oedd rhaid o fe. Dwi'n deall pam mae wedi stico gyda'r un. Ac hefyd, mae'n gorfod delio efo ffaith mae Ben Thomas mynd i fod y Gaerdydd yn wythnos nesaf. Odi, wrth gwrs. Mae'n mynd i ofyn i Ben Thomas neu rhywbeth special da fe i'w glob wythnos nesaf, so dwi'n mynd i upset o fe gormod yn dywe. Na, di. Ond rhaid i ddod, nes i weld Ben Thomas, nes i ddim un o pob lwc da fe. O'n i'n cerdded rhwng parc, na i ddim enwi pa barc yn Gaerdydd, o'n i'n cerdded o gwmpas, ond mi weles i Ben Thomas yn y parc, felly. Oedd yn edrych eitha ymlaciedig yn amlwg bod chwaraewyr rygbi ddim yn cael yr un fath o fan mob a beth mae chwaraewyr pêl-drod yn ei gael, ond na.
Ie, bydd yn ddorol gweld beth wneud. Jack Morgan to, mae'r boi, sy'n os beth mae Cymru wneud, mae Jack Morgan yn chwarae 10 mas o 10. Mae fe'n gapten, mae'n arweinydd, mae'n arwr i Gymru ar hyn o bryd. Yeah, y dau arall, o'n i'n meddwl, oedd yn gwneud arbennig o dda, a maen nhw gallu, bendant gallu copio ar y bod yn y geimiau rhyngwladol yw Daf Jenkins Ie. a Falatau. Mae'n dal yn clas yn dydi. Odi, ie, er bod yn mynd yn hun a'n edrych o bod yn arafu lawr o'r holl anafiadau, pan mae fe yn holliach, mae fe'n cynnig gymaint i'r tîm. Fi'n fan mawr o Wainwright, a fi'n credu felly mai Wainwright yw yr 8 naturiol nesa, ond pan mae Falatau ar ei orau, dyw Wainwright ddim yn agos iddo fe ar hyn o bryd. A dim amharch i Wainwright yw nawr. Mae Wainwright i fi yn chwaraewr o safon rhyngwladol. Dwi'n meddwl mae Falatau mewn cyngred ar ben ei hun, a mae'r lefelau dy fe yn anhygoel, really. Ydy. A nath Tommy, Terry Williams wneud dda o fainc, a Dewi Lake hefyd. Do, mae Terry Williams, bod tro fi'n gweld yn chwarae, fi'n mynd mwy o mwy yn pres gyda fe. Mae'n siarad yn dda hefyd. Fi wedi gweld cwbl o gyfweliadau gyda fe. Un ar Esbyrec, siarad Cymraeg. A mae'n siarad mae'n deall rygbi. Mae'n edrych fel capten yn barod bod e'n ifanc, os yw'n ei synnu. Mae'r ffordd mae'n siarad dar wasg, a mae hyder mae'r hyn mae fe'n ei ddweud yn da iawn. Felly na, gobeithio gaeth y gêm arall weekend. Mae at Dewi Lake, fe ti'n sôn, mae fe'n un arall, ti'n disgwyl 7-8 mas o 10 gyda Dewi Lake, bob tro mae fe'n mynd ar y ca nawr, achos dyna'r lefel mae wedi gosod i hunan. Ie, mae'n jyst yn braf wedyn o'r carreg fi, really. Y peth yw, mae yna 3-4 fan yn y path. Ti'n gallu adeiladu tîm o gwmpas. Definite. Beth bynnag sy'n digwydd i Sadwn, mae yna 3-4 am y dyfodol fan yna. Oes, a fi'n credu, y mantes sydd gyda ni yw bydd rhan fwyaf o'r chwaraewyr ma'r gael i'r daith i Japan yn yr haf. Dim ond cwpl yn y marn i felly bydd gyda'r llewod. Felly, ti'n defnyddio y daith hyn fel y new beginning, dydy, yn dweud. Fel project reset nawr, a wedyn, reit, be ni'n neud Japan, ni'n mynd o'r chwaraewyr hyn, a ni'n adeiladu tîm ar gyfer cwpan y byd nesaf. Mae digon amser tan cwpan y byd, byddwn eisiau panic on. Ond mae angen i'r gwaith ddechrau haf ma, really. Mae pwy bynnag sy'n dod mewn yn dilyn y penwythnos hyn, mae jyst angen iddyn nhw fel mold o'r tîm yn nhw moyn i cwpan y byd, really. Ie, dwi'n cytuno. A reit, bod ni wedi dod yn agos yn y gêm, 35 i 9 ar 20, oedd na foment, Nick, le gallen ni dy'r nôl o fod mewn pwynt ar cic y conversion i fynd pan sgoriodd Faletau, ond fe benderfynwyd nad oedd hi'n gais oherwydd bod ble Murray wedi neidio dros y dacl. Fel, beth yw dy farn di, le yw ti'n eistedd ar y penderfyniad na gan y dyfarnwr o'r teledu? Dwi'n meddwl, yn y rheolau, ti ddim yn gallu, o beth sy'n anodd weithiau efo rygbi rwan yw cyson dros y byd. Cos wnaethon ni weld rhywbeth o'r Super Rugby, a oedd y boi bron yn neud yr un peth, a oedd o dim cicio cosp yn erbyn o, a oedd y cais yn countio cyfres. So felly, dyna beth yw'r problem, ond strictly by the rules na, oedd ddim yn cais. Ie, fi'n rhyw cytuno ar ti, mae angen cysondeb, ond fi hefyd yn credu mae angen edrych falle ar bob achos yn unigol, achos do fe neidiodd ble Murray yn y dacl, ond i fi, oedd fel neidio dde byth yn rhoi'r chwaraewr mewn perygl. Oedd e ddim bod yn neidio dros y chwaraewr, oedd e neidio i'r ochr mewn ffordd, i'r sgor. Neu neidio fewn Ie.
Na, oedd ddim wneud hwnnw, Ie, gwbl. a dyna sy'n anodd yn rhaid. Yn y rheole, mae'n gweud, os y chwaraewr yn neidio, mae'n gic gosb. Ond, fel ni'n gwybod, yw'r rygbi byth mor straightforward a beth mae'n Na, gweud ar bapur. Does dim un penderfyniad yn mynd air am air i beth sydd ar bapur. Ond, na, fel ti'n gweud, letter of the law oedd yn iawn, ond falle bod angen nhw edrych ar y rhai o'na i weld beth yw'r ffordd gorau o gael ei weithio, achos oedd yn cweit, oedd yn cweit yn cytuno gyda fe, ond ie, na, fel yna mae'n fe, a o Cymru mae'n heiddi ennill pe bynnag wedyn. na, dim yn heiddi. Oedd o 10 munud olaf, 10 munud i gorffen, oedd o'n cadw ar Alban allan, Do. a wedyn mynd lawr y cae a sgorio cais. So, dipyn bach o cymeriad i wneud hwnna. A ar ôl i beidio cael y cais hefyd. Do, yn union, mae'n eithaf siomedig mewn ffordd, ynde, bod nhw wedi gweld yr ymroddiad na, commitment na o'r gic gynta. Pan mae rhaid hwnna i gyd dod yn y cwarter awr ola, mae massive panic stations bod nhw'n mynd i golli'r gêm. Oedd y gêm di mynd erbyn ni mewn ffordd, oedd e just yn entertaining i'r gynulleidfa, i'r dorf yn Murrayfield ag adre. A dyna beth pryd ni dechrau sôn o'n am dysadam. Dyna beth sy'n pwysig, mae rhaid ni dechrau gêm yn dda. A os ni eisiau bod, wel, yn agos at Lloegr. Ond, yn sicr, achos pan wyt ti'n edrych ar fel mae Lloegr wedi chwarae yn y bencampwriaeth yma, maen nhw wedi cael bencampwriaeth gwell na'r disgwyl. Mae rhaid ni gofio, maen nhw dal yn fathemategol yn gallu ennill y bencampwriaeth dy Sadwrn. Mae falle nhw'n dwylo nhw wrth gwrs, ond maen nhw dal yn gallu ennill. Maen nhw'n mynd i fod lan am y gêm, a mae rhaid ni mae rhaid ni fod yn ddi am yr awr gyntaf. Mae rhaid ni fod yn gystadleuol, mae rhaid ni ddechrau'n gryfach, bod yn mwy dominyddol yn y dacl, cicio'n well. Os ewn ni gicio fan ni wedi cicio trwy'r twrnament, mae back 3 Lloegr yn mynd i gael field day. Felly mae angen i Thomas Williams a Garth Anscombe reoli y gêm dactegol na, sicrhau mae nhw sy'n ennill y flwyddyn hynny. Yn bendant, cicio o'r i competio na cician oedd i'r i fewn i dorf. Ie. Mae rygbi'n gêm hawdd, Nick, pan ti'n neud y pethau hawdd yn iawn. A nag eisiau, naill ai ti'n rhoi cic lan i gystadlu, neu ti'n neud siŵr bod nhw'n gallu cymryd line-out sydyn. Dim in between, dim nonsens. A wedyn, chwarae rygbi yn yr ardalodd iawn hefyd, dim rhyw yn 22 yn hunain, ti'n bod yn glyfar. Neu siŵr bod ni'n chwarae'r gêm yn y llefydd iawn, achos dwi'n mynd hoff o ddweud hyn, mae Lloegr yn dîm da iawn ar hyn o bryd. Dwi wedi bod yn sbio, mae Lloegr wedi ennill 9, allan 11 gêm diwethaf yn erbyn ni. Yn y 6 glad. Ond yn Caerdydd, mae Cymru wedi ennill 4 o 5 gêm diwethaf yn y Stadiwm Principality. So, a pwy bynnag yn ennill, fel arfer, mae'n gêm agos yn dydi? O di, a dyna'r peth yn fi, ar un peth ddod, dwi'n bron o fod yn fod, Carwyn, pa gweud pethau sili dwi'n cwbl nosweithau cyn gêm Lloegr. Dwi ddim yn fod derbyn colli, ond dwi'n derbyn y ffaith mae colli fyddwn ni'n siŵr o fod yn gwneud. Achos ble mae'n gêm ni ar hyn o bryd a ble mae gêm Lloegr. Ond be dwi eisiau gweld nawr yw bod ni'n dechrau'r gêm fel o'r ffennon ni erbyn yr Alban, a bod ni'n mynd amdani, bod ni'n trio pethau, bod ni ddim yn chwarae'n saff, achos mor bonkers ag yw ni'n gallu sgoi'r llwy bren heb golli gêm, wedyn fel mae rhaid ni sgorio 4 cais, mae rhaid i ni sgorio 4 cais. Wedyn, man yma ni gael go yn yr ardalodd iawn i ennill y gêm. A dwi'n meddwl bod nhw wedi dod lawr. Mae'n diddorol i gweld pwy nhw wedi dewis. Mae Ben a Tom Corey yn dechrau, a Ben Earl wedi symud i rwyfwydd. Mae nhw'n diddorol. A wedyn mae olwyr bron o bob un o'r Northampton, dydi? Mae Freeman wedi symud o asgell i canol gyda Fraser Ingwell. A dechrau Marcus Smith
fel Yeah. cefnwr. So, wrach mae rhywbeth yn ni'n gallu mynd ar ei ôl fan'na. Ond sicr, fi'n credu, dim bod nhw'n dewis tîm gwan, achos does dim chwaraewyr gwan dan nhw, ond fi'n credu maen nhw'n dîm, fe allwn ni fynd ati nhw'n gynnar, fe allwn ni upseto nhw, mynd â ni cro nhw'n gynnar, a dyna sy'n rhaid i wneud fi'n credu, i ennill y gêm, yw bod yn eu gwynebau nhw, a bod intimidator nhw mewn ffordd, ynddo fe? Ie, dwi'n meddwl mae ni geisio ni efo trio ymosod a mynd am y bonus point. Ffaith Ie, mae wedi mynd â 6-2 split ar y fainc hefyd. Just y maswr profiadol, George Ford yn ôl. ie. So, ie, bydd yn diddiorol. Beth ydych chi'n meddwl am tîm mae Mark Sharrett wedi cyhoeddi heddiw? Um, Fel o'n i'n gweud, dydd diwetha, o'n i eisiau gweld mwy o newidiadau. Nawr bod y dust o settle fel o'n i'n gweud, fi'n credu bod wedi wneud y penderfyniad iawn yn wneud minimal changes. Diddorol gweld Joe Roberts yn cychwyn ar yr asgell, a di hwnna falle diffyg opsiynau neu beth, ond falle bod Joe Roberts yn cael ei gamol am ei berfformiad erbyn yr Alban, dwi'n mynd gwybod, ond Joe Roberts mewn, hapus i weld yn cael cyfle, a Wainwright mewn hefyd. Dwi'n falch mae Diddorol. Wainwright yn ôl. Oedd chwarae Rethel a Jack yn yr engol ddim yn gweithio. Mae ddau chwarae, wel, mae Rethel na dros y bêl, ond mae'n wedi bod braidd yn anomalous, really, dros y chwe gwlad. Odi, So, dwi'n falch mae Wainwright yn dechrau efo Falatau a Jack yn yr engol. Her mawr i Joe i chwarae allan o le ar yr asgell. Siŵr fydd Lloegr mynd i targedu o chydig bach. Mae Ellis mi eisiau lot well gêm hefyd. Do, ar ôl i ymddangosiad cyntaf fe, mae mi wedi bod reit dawel a fel mae'r fel y bubble di byrsto bach ar y new young wonder kid yn dweud. Mae angen gêm fawr yno fe. A dwi yn rhagweld Lloegr yn targedu nhw da'r pel uchel. A bosib mae dyna pam nhw wedi pigo Marcus Smith fel cefnwr yw i roi'r triod am bwysau gyda'i drod. Ond bydd ddiddorol gweld siodeith yr hengol, achos yn amlwg mae Lloegr yn notoriously dda dros y bêl. Wedyn mae lot o, achos mae lot o chwaraewyr nhw sy'n da yn yr ardal hynny, y brodyr Curry, Earl, George pan ddaw off y fainc, Melys Genge, dda mae Toji yn dda. Wedyn bydd angen Cymru bod nhw'n falus iawn yn ardal y dacl gyda'r bêl, bod nhw'n eisiau bod nhw'n protecto'r bêl. Ond dwi'n edrych mlaen, dwi'n rhwystredig, wrth gwrs bod fi'n rhwystredig, ond dwi'n edrych mlaen i weld siodeith Cymru. Mae'n brawf arall, mae'n brawf gwahanol i'r ddwy gêm diwetha, a wrth gwrs, mae fe'n Cymru Lloegr. Os na ti'n gallu cael di'n yn barod i wynebu Lloegr, wedyn dylse ti'n bryd o chwarae y gamp yn rhyngwladol. Na, bendant. Siwr bydd yr awrgylch yn y stadiwm dda a ffaith yn ei chwarae yn Gaerdydd yn neud gwahaniaeth hefyd ydy. So mae rhaid yn ei dechrau yn dda, taclo dda, cicio lot gwell a wneud hwnna o funud cyntaf. Cytuno cant a cant, achos o newn i hynny, mae gobeith gyda ni. Ond, wrth gwrs, mae'n ond mor, prediction. Ti eisiau fi'n fod o'n mynd gyntaf ti eisiau, Nick. Oce, gei di fynd cyntaf. Fi yn rhagweld ni'n cael bach o cysfa, a fi'n gweld Lloegr yn ennill o 15 pwynt. Oce. Wel, yn y ffodus, dwi'n cytuno chydig bach. Dwi'n mynd ysgu bod 15, ond tua 10 pwynt rhwng ni ar Saeson. Fi jyst yn credu mae gêm nhw wedi dod ymlaen gymaint yn y flwyddyn diwethaf yma. O'n nhw mewn i fath o dwll eu hunain am rydyn mas. So fi yn obeithio bod Rygbi Cymru, bod byddech yn mynd i droi a bod byddech yn mynd i newid, just ni'n cweit na to yn anffodus. Na. Ond gobeithio yna fel ddylech chi dweud, sgorio cwpl o geisiau a jyst rhywbeth i pawb
a pawb sy'n mynd yn y gêm hefyd i mwynhau. Gorffen yr ymgyrch bach o beth yn dweud, mae wedi bod yn Ydy. ddwy flynedd galed. Ond wrth gwrs, nid yn unig rygbi chwe gwlad sy'n penwythnos mae na rygbi yn hwpan Super Rygbi Cymru ar ôl y gyngrair chwilio wythnos diwethaf am cwpl o gemau. Tipyn o gynlyniad lawr yn Llanymddyfri. Nick, bosib bod y canlyniad ddim yn sioc, ond y sgôr yn sicr gyda Caerdydd yn ennill lawr yn Llanymddyfri o 52 bwynt i 19. Tipyn o grysfa i'r drofers yn Llanymddyfri a Gaerdydd yn hedfan nôl i frig y tabl. Am hwnna heb, rhai o'i ser nhw tymor yma fel Tom Bowen, wrth gwrs, oedd yn chwarae Gymru yn erbyn yr Alban tîm Denigen. Dipyn o canlyniad yn dweud. Chwarae teg, wysio fe allan dyfri gallu dod nôl o hwnna, ond fel ych chi dweud, gêm mawr a pawb yn disgwyl gêm agos, ond ddim fel ar y gwbl. O, dyna'r peth, fi'n credu bod fi wedi mynd yn Llanymddyfri ennill y gêm nawr. A fi, dwi'n meddwl. So mae'n deall fan ni'n gwybod. Ond na, wrth gwrs, oedd un gêm arall hefyd yn y gyngred penwythnos diwethaf, ble wnaeth Bontypool groesawu Aberafan, i Pontypool Park. A fel hanes Aberafan trwy'r tymor mewn ffordd, mewn gêm, ond ddim yn gallu cael y canlyniad, Pontypool yn ennill 45-39, sy'n rhoi Pontypool best of the rest, really. Maen nhw'n bumed ar 19 bwyntiau, ond maen nhw 11 pwyntiau o'r gas newydd sy'n bedwerydd. Wedyn, mae'r pedwar ucha, dim bod nhw yn uncatchable, ond mae Gaerdydd yn 62, Glynebwy 57, Llanymddyfri 55 a gas newydd 50. Mae'n edrych fel mae nhw fydd y pedwar fydd yn brwydro ar ddiwedd y tymor. Ond mae'n reit agos wedyn yn y gwaglau nesaf yna. Ond reit diddorol, Aberafan di ennill 4 gêm a 13, mae'n cael 30 o bwyntiau sy'n dangos bod nhw'n sgorio lot o geisiau ac yn y gemau. Wedyn, Super Rugby wedi bod yn lwyddiant. Fi'n gwybod o'n i'n nôl i edrych ar y tymor, o'n i'n gyfanrwydd ar y diwedd, ond na, mae'n edrych o bod gemau agos sgoriau uchel. Ond y penwythnos yma, cwpa neu tlws Super Rugby Cymru sy'n nôl. Y cwpan, tlws i'r gyngred. Yn y cwpan, grŵp A, nos yfory, nos Wener, mae Aberafan yn croesawu Llanymddyfri i Aberafan. Nick, sio ti'n gael hwnna mynd? Ar ôl chdi adeiladu Aberafan fyny, mae rhaid i mi mynd am Aberafan. Ffantastig. O'n i am rywun, jyst i gadw fath o gyd-destun, un gêm as o 3 yn y cwpa mae Aberafan di ennill, mae Llanymddyfri ennill 3. Wedyn, mae Llanymddyfri wedi sicrhau, mwy o lai sicrhau mae nhw fydd ar top y grŵp dwi'n credu. Ond dwi'n credu felly, i fod yn wahanol, bydd Llanymddyfri yn ennill yn dre lan y môr nos yfory erbyn Aberafan. Y gêm arall yng nghrŵp A, prynawn dydd Sadwrn, yw Pen y Bont yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Nawr, os fydd Aberafan yn gwneud ffafr ar Rygbi Gogledd Cymru nos yfory, mae'n bosib fyddwn nhw'n gallu cael yr un faint o bwyntiau a Llanymddyfri. Ond pwy sy'n mynd â honna, Nick? Clwb y Bragdy neu'r Gogledd Rhaid mynd am y Rygbi Gogledd Cymru. Ti'n gwybod beth? Tese ti ddim yn dewis dy gyd ogleddwyr, bydden ni'n poeni, ond i fod yn wahanol, fi a'n Ben y Bont, maen nhw'n cael tymor cymysg, ond fydden nhw'n gorffen y ymgyrch yn y cwpan gyda bach o bang. Wedyn, yng nghrŵp B, nos Wener, brwydr Gwent, Cas Newydd yn croesawu Pontypool, ac i gael rhywbeth o gyd-destun, mae Cas Newydd yn eistedd ar 12 pwynt, a Pontypool ar 11. Wedyn, os mae'r ddoi ucha sy'n mynd trwyddo yn y cwpan, mae all to play for yn y gêm yma. Pwy sy'n mynd, Nick? Ysyn licio deud Abertawe, o'r ffaith mae yn Eugene Cross na'n mynd am Glynebwy. So, Glynebwy i giro Abertawe, ti'n meddwl fi'n credu bod Glynebwy yn mynd i giro Abertawe hefyd, a Cas Newydd Pontypool, fel mae hwnna'n mynd?
Na i mynd am Casnewydd. OK, fo'n wahanol, a gan mae'n game, everything riding on it, I fynd am bont y pŵl, ond pob lwc i bawb yn cwpan Super Rygbi Cymru. A dyna ni felly diwedd trafod rygbi am wythnos arall. Ond, cyn bod ni'n mynd, mae un peth bach dy ti Nick eisiau sôn am, felly bant y ti. Ia, os yw rhywun eisiau ymuno ni, jyst gar y neges, fydd yn falch i clywed o rhywun sy'n cefnogi Caerdydd neu y dreigiau. So, sy'n licio sgwrsio am rygbi, please ymuno ni. Yn union. Croeso cynnes i bawb ar y podlediad yma. Yr unig beth yw bod chi'n hoff o rygbi a'n siarad Cymraeg. Ond, fel arall, Nick, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Diolch i chi gyd am wrando ac am wylio. A gobeithio mae'r penwythnos hyn fydd yr hediad uffernol o 17 golled yn dod i ben. Pob lwc Cymru, diolch am wrando. Os da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.